300 килограмм гуманитарнӧй отсӧг фронтӧ талун мӧдӧдіс билы паныд восьсасян республикаса службалӧн профсоюз. Лекарство, сёян-юан да мыссян эмбур чукӧртісны миян боечьяслы эз сӧмын кусӧдчысьяс, но и Гӧрд затонысь бур сьӧлӧма йӧз да асшӧр уджалысьяс. Та йылысь миян медводдза сюжетын. Та кӧрӧбъяса салдатъяслы ёна колана лекарство да эмбур. Гуманитарнӧй отсӧг чукӧртісны бур сьӧлӧма йӧз. Ӧтувтӧнаяс ӧти мог — отсавны фронтлы. Мы общаемся с теми людьми, которые находятся у нас в окопах. Ми сёрнитам салдатъяскӧд, кодъяс та кадӧ пукалӧны окопын. Найӧ висьталӧны, мый налы колӧ, а ми сэсся чукӧртам да ваям. Тайӧ ми коймӧдысь нин чукӧртім гуманитарнӧй отсӧгсӧ. Водзын новлӧдлім мукӧд общественнӧй котыръяскӧд, а ӧні асьным шуим петны туйӧ. Лекарство да сёянысь ӧтдор чукӧртісны и шоныд кӧлуй, ӧд регыд нин ар, и кӧдзыд окопад пукавны кыз носкинад гажаджык. Это самые необходимые вещи для наших военнослужащих. Ставыс тайӧ зэв ёна колӧ миян салдатъяслы. Тані лекарство, мыссян эмбур, чай, кофе, шоколад, юмовторъяс. Эм весиг улыс дӧрӧм да гач, да шоныд носки. Гуманитарнӧй отсӧгӧн машина ӧні мунӧ Ростовлань. Кык лун мысти нин сійӧ воас Донецкӧ. Йӧз кутӧны лача, чужанінысь татшӧм пӧсь чолӧм кыпӧдас миян салдатъяслысь ловрусӧ.